Thlirtuhai popo in rengin chibai, Hmar Rimawi Hung Hmar Gospel hla thlangna hun ei lo tlung nawk ta a. Tutaka Hmar Rimawi Hung Hmar Gospel hla thlangna huna ei hla ngaithlak hmasa tak dingin Rosiemkim Ringsite-in Ka Tling Naw ti hla a sak ngaithla ei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Tlana K. Thiek Aizawla um hin hi hla lo dit vetuhai popo le a puongtu Sino em emin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a, ka lawm tak zet. Rami Hmar Muolin Zinam Valley-a um hin a puongtuin a lo ngai ding tiin a hung thlang a, ka lawm tak zet, kei khawm i ta ding ka hung thlang pek nghal che ni sien la. Lalrammawi Khawzawl Kangringdawra um hin a ruolpa Roa Senvona um le Imphal Hmar program-a announcer-hai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. JF Hmar Saipum Mizorama um hin hi hla lo dit vetuhai popo le a puongtuin lungril taka a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a, ka lawm tak zet, kei khawm i ta ding ka hung thlang pek nghal che ni sien la. Lalthanglien, Lalthutlung, Laltitum, Chalrun Sungzote, Kangringdawra umhai hin Aizawl Bawngkawna um a nupa Hmingchungnung le an nuin a lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a. Lalremruot Faihriem, Retzawl Haflonga um hin a hung thlang a. VL Hmar, Hmarkhawlien-a um hin Aizawl Thumpuia um a u Lalruotmawihai sungkuoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Lalremruot Padaite, Saipum Mizorama um hin Saipuma um Pu Ruotsang Khawbunghai sungkuo le nunghak Nancy le nunghak Lalmuonpui Aizawl Zembuka umhaiin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Awle, hei hla hmasa taka dingin Rosiemkim Ringsite-in Ka Tling Naw ti hla a sak kha lo ngaithla ei tih. Thlarauva chun Tuta ei ngaithlak zo char kha Rosiemkim Ringsite-in Ka Tling Naw ti hla a sak a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Lalditsang Pulamte-in Pa Neilohai Pa ti hla a sak ngaithla ei ta, hi hla hung thlangtuhai chu Lalsinlien Thiek, Sina Haflong-a um hin pa nei ta lohai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Tlanglienthang Saidan, Churachandpur-a um hin a sunghai le hi hla lo dit vetuhai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. B. Ramthlirkim, Bairabi-a um hin Kangring Dawra um Richa Lalronsang Bite le a pungtu hmel ṭha em emin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Ka lawm tak zet, kei khawm i ta ding ka hung thlang pek nghal che ni sien la. Christy Roparmawi Saivate, Neithang Veng, Hmarkhawlien-a um hin Neithang Venga um Faihriam sungkuohaiin an lo ngaithlak ding le khawvela pa nei ta lohai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Mama Khawbung Buthangkhala um hin Grace Lalhmangaizuol, Hmarkhawlien-a umin a pa a ngai em em a ṭhe ta, hriet zingna dingin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Esther Inbun Saidan, Churachandpur Hyderabad-a um hin Churachandpur Saidan AG-a ṭhalai chanpuihai popo le Saidan Churachandpur-a umhai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Lalrammawi Khawzawl, Kangring Dawra um hin a pungtu le a saktuin an lo ngaithlak ding le hmun dang danga a sung le kuo le a ruol le paihaiin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Hana Fashion Dressing, Hmarvenga umhai hin khawvela hin nu le pa hmangaina dawng phak ta naw la khawm, nu nei lohai nu, pa nei lohai pa, Pathien iengkim thaw thei ei ni ti hria, hi hla lo dit vetuhai popoin an lo ngaithlak ding le a bik takin Rengkaia um Lalramsiem le Shillong-a um Nancy, Saipum Mizorama um Demetri le Aizawla um Ramhlusanghaiin an lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a. Lalroding Hmar, Vairengte IOC-a um hin kei anga pa nei ta lohai popoin an lo ngaithlak ve ding tiin a hung thlang a. Nghaka Hmar, Tatliphai NC Hills Assam-a um hin a hung thlang a. Solomon Khawzawl, Gilgal Jiribam-a um hin Aizawla um Pi Ramtharhai sungkuo le Pi Zodinmawihai sungkuo le Shillong-a um Melodyhai sungkuo le Pune-a um Ruotmawihai sungkuoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Sanga Faihriam, Hmarkhawthara um hin Joynagar-a um a ruolhai popo le hi hla lo dit vetuhai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Lalditsang Pulamte-in Pa Neilohai Pa ti hla a sak kha lo ngaithla ei tih. Pa neilohai pa, nu neilohai nu, Tuta ei ngaithlak zo char kha Lalditsang Pulamte-in Pa Neilohai Pa ti hla a sak a nih a, a hla kha Reverend H.P. Runremthangin a phuok a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Lalpar Zosena-tein Thil ṭha ei hmu ang hi ti hla a sak ngaithla ei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Tenu Haflong-a um hin hi hla lo dit vetuhai po po'n an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Ziekngurte Bekra-a um hin Delhi-a um a ruolnu a ngai em em Elizabeth Khubungin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Daniel G. Sungate Shillong Churachandpur-a um hin a hung thlang a. Laldit Umrasun Diklak Muka um hin Hmar Rimawi Hung lo thlirtuhai po po'n an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Tlangval L.R. Zate Saiphai Mizoram-a um hin nunghak Ramnei Zate Saiphai-a um hin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. V.L. Hmar Hmarkhawlien-a um hin Guwahati-a um an ni neinu le ngaihai sungkuoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Lalpar Zosena-tein Thil ṭha ei hmu ang hi ti hla a sak kha lo ngaithla ei tih. Thil ṭha ei hmu ang hi tukhawmin an hmu naw. Ei Pa ram thil a nih, khawvelin an hriet naw. Mi ṭhe naw ni, thil iengkhawmin ei Pa hmangaina inthawkin an sang zie tiem seng lo, an thuk zie hril thei lo. Hmangai ropui ei hmu, a man tiem seng ruol lo. Nangni seraf thienghlimhaiin a ropui zie in hril thei am? Khawvel a bohmang zing, an hawknahai pumin a thilthawtheina le a ropuina po le. Hnuoi par mawi hi a chawi si hlak, ka Lalpa chau a mawi ka ti. Khawvel sum tinreng le a khaw ropuina hai, a mawina pohai le ei hmu tahai nekin ka Lalpa hi a mawi lem e, hling lukhum inkhum Tuta ei ngaithlak chau char kha Lalparzo Sanate in Thil ṭha ei hmu ang hi ti hla a sak a nia. A hla kha Kristien Hlabu number 34-na a um a nih. Awle, ei hla dawt nawk hang fe nawk ei ta. Ei hla dawt nawka ei ngaithlak dingin George Infiema tein Ka lawmna kim a nih ti hla a sak ngaithlak ei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Lalditsang Sila te Joynagar-a um hin Pu Hrangkaithang hai sungkuo Parbunga umhaiin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Lalroding Hmar Vairengte IOC-a um hin a saktu le a puongtuin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. RC Hunropui Sinate Ropakata um hin hmun tin ram tina um RPC kohranhai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Lalditsang Hmar Sakawrdai-a um hin Sakawrdai-a um YMA members hai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin George Infiema tein Ka lawmna kim a nih ti hla a sak kha lo ngaithlak ei tih. Hi hnuoi rinum rama hin ieng am tlak hla i nei a? Hmangaitu kona dawn lovin i hun i hmang zo ding maw? Siemtu lunglai nang a tiem, ti reng i dawn phak naw maw? I hringna ding unau tlan suok ro. Kei ngei khom Lal Isu, ka suolna ngaidamin, nautak ro hlutu ding a mi thlang hi ka lawmna kim a nih. Khawvela hin chu lungawina famkim a um ngai naw. Ama ṭhang lo duthusam hin umzie reng a nei ngai naw. Thisena intlantu che, hmangaiin a nghak zing che. Hung pan ro, Pathien ṭha tak a nih. Kei ngei khom Lal Isu, ka suolna ngaidamin, nautak ro hlutu ding a mi thlang hi ka lawmna kim a nih. Lal dit um hmangaitu chen i mangang rawl ri a ri. Suol ngaidamna kawt a hawng zing, unau i lut naw ding maw? Rose le ram intlantu khan hmangaiin a nghak zing che. Hung lovin unau pan vat ro. Kei ngei khom Lal Isu, ka suolna ngaidamin, nautak ro hlutu ding a mi thlang hi ka lawmna kim a nih. Tuta ei ngaithlak zo char kha George Infiema tein Ka lawmna kim a nih ti hla a sak a nia. A hla kha Rebecca Songo tein a phuok a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Emmanuel Trio haiin A hratna innghat la ti hla an sak ngaithlak ei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Rengkai Churachandpur-a um Pu Lalrosunghai sungkuo hin thiem em em a saktu trio members hai Pi Janet L Varte le nunghak Deborah Infiema te le nunghak Jennifer Ninglawmkhim haiin an lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a. Ruthi Lalringzo le Joy Rengkai Zokte veka umhai hin a saktuhai an thiem em lei tiin an sanghai Aizawl Chaltlanga um Lalthuisanghai nupa le Lalchawibawihai nupa in an lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a nih. VL Hmar, Hmarkhawlien-a um hin Aizawla a ruolhai popo le Hmarkhawlien-a um a ruolhai popo in an lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a nih. Awle, ei hla dawn nawk a dingin Emmanuel Trio haiin A hratna innghat la ti hla an sak kha ngaithla ngei ei tih. Isu, ka hratna innghat la, ṭhangpui a ti che, ṭhangpui a che. Ama ngaina thu i ring tlat chun, ensan ngai naw ni che. A hratna le a hmangai ring la, a hratna le a hmangai an lang, a hratna le vanin khi en la, sandamtu chu ring i tih. Isu, a hratna a innghat la, ṭhuoi pei a ti che, ṭhuoi pei a che. A ṭhuoina che chu lawmin zui la, a rawl nem chu awi la. A hratna le a hmangai ring la, a hratna le a hmangai an lang, a hratna le vanin khi en la, sandamtu chu ring i tih. Isu, a hratna a innghat la, i buoina pel la, ama pel la. Phur chu rik em em sien la khawm, ama ṭhangpui a che. A hratna le a hmangai ring la, a hratna le a hmangai an lang, a hratna le vanin khi en la, sandamtu chu ring i tih. Isu, a hratna a innghat la, ama chu zui la, ama zui la. Ngaina a sip Lalpa a nih, ensan ngai naw ni che. A hratna le a hmangai ring la, a hratna le a hmangai an lang, a hratna le vanin khi en la, sandamtu chu ring i tih. Isu, a hratna a innghat la, i mamaw tinreng pêng a ti che. Sandamtu a pawmtuhai ta dingin ama ruol ṭha a nih. A hratna le a hmangai ring la. Tuta ei ngaithlak zo chal kha Emmanuel Trio haiin A hratna innghat la ti hla an sak a nih a. A hla kha Kristien Hlabu number 42-na um a nih. Awle, ei hla dawt nawk a dingin Khuilin Lalrovelin Zion ngai naw ka bei ti hla a sak ngaithla ngei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Songa Moria um hin Churachandpur-a um a ruolhai le Mizoram le Senvon-a um a ruolhai le a bik taka lo ngaithla dingin Saikot-a um a piin khawsawt hnemna a lo hmang ding tiin a hung thlang pek a. J. Lalropui Darnei Buthangkhala um hin, Buthangkhala um Obedia Darnei le Jeremia Darnei, a saktu le a puongtu nuimawi em em le RYCC-a um an kohran upa Lalramthiemin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Julia Ramsiemmawi Sunhlusipa um hin a saktu in thiem a ti em lei le a hla thu hi ṭha a ti em leiin hi hla lo dit vetuhai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Lalramthiem Kuklunga um hin a hung thlang a, Alex Songate Thingpuikula um hin a hung thlang a. Gloria Lungṭau Rengkai Bible Hill-a um hin UP-a um a pa Lalnunthar le a sunghai popo le hi hla lo dit vetuhai popo le a saktu in a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Cindy Varte Sakawrdaia um hin hi hla lo dit vetuhai popo le a channel neitu Linda in a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Ka lawm tak zet, kei khawm i ta ding ka hung thlang pek nghal che ni sien la. Dami Parvachawma um hin Parvachawma ICI KTP members hai popo le a puktu fel em em in a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Pu Chunga Thiek le Lucy Thiek, Venga Thiek, Nunghak Ruti Thiek, Muolhoi Zion Venga um hai hin Langkarcha Karbi Anglong rongbawla um mek an u Evan Robert Lalnunsang Thiek hai sungkuo le an sunghai popoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. VL Hmar Hmarkhawlien-a um hin Hmarkhawlien-a Presbyterian KTP members hai popo le a pungpuiin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Khuilin Lalruvelin Zion ngai naw ka bei ti hla a sak kha lo ngaithla ngei ei tih. Iengtin am hril ṭanin, iengtin am hang puong ka ta, ka chunga Lalpa ṭhatna zozaihai. Tuifinriet ang a lien hmangaina, ka hringnun hi a mi tuom mawi. Khawvelin an zawng a, khawvelin an hmu lo, hlimna le lawmna ta keia hin a riek zing. Hnuoi le van a lungdamtu ka ni a, Zion ngai naw ka bei ka lawm a nih. Lalpa chu kei dingin thing laia apple ang el, a ra thlum zie chu tekhi ding um lo. Ka chunga a puon zar hmangaina, a hlima chun ka chawngdam vawng vawng. Khawvelin an zawng a, khawvelin an hmu lo, hlimna le lawmna ta keia hin a riek zing. Hnuoi le van a lungdamtu ka ni a, Zion ngai naw ka bei ka lawm a nih. Suolsala intangin nisan mi lo em dukin, mawina le ṭhatna reng nei naw lang khawm, Zion hang ngai naw bei ka nih. A pau fawpnain a mi fawp vawng vawng. Khawvelin an zawng a, khawvelin an hmu lo, hlimna le lawmna ta keia hin a riek zing. Hnuoi le van a lungdamtu ka ni a, Zion ngai naw ka bei ka lawm a nih. Iengkim chawi hmangaina, par zetin zet ang a par, ieng thil khawm a ṭhe lo, a hlat lo. Tuta ei ngaithlak zo char kha Khuilien Lalruvelin Zion ngai naw ka bei ti hla a sak a nih a. A hla kha Pu Solomon V Hmar-in a phuok a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Upa Lalbiklien Khawbungin A mak ngei Pa i hmangaina ti hla a sak ngaithla ngai ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Hmangailien Lungṭau Imphal-a um hin Delhi-a um Esther hai sungkuo le Shillong-a um Asang Dardinglien hai sungkuo le Senvon-a um Lalzoi Ful Pulamte hai sungkuo le hi hla lo dit vetuhai popo in lo ngaithlak ning tiin a hung thlang a. Lalthaulien Hrangchal Diklak Mukhen Men hin a sunghai popo le hi hla lo dit vetuhai popo in lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Jehovah Lalthaulien Ṭhiek hin hi hla a dit em leiin a hung thlang a. Lalropui le Rodi Mizoram-a umhai hin an hung thlang a. Elnundang Saiphai-a um hin Saiphai-a um JL Hmar le nunghak Puinu le Rebecca Lalnunfel le nunghak Nancy Senvon-a um le a sunghai popo in lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Joel Hmar Saiphai Mizoram-a um hin a saktu in lo ngai ding le Phainuma um Pu Lalthaulal Khawbung hai sungkuo le Upa Vanlalbawi Khawbung le Upa Bena Khawbung hai sungkuo in lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Lalramhup Khawzawl Pi Hnachangzawl-a um hin a sunghai popo le a sinthawpuihai popo le mawi taka a puong hlaktu in lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Neithang J Hebron-a um hin hi hla hung thlang bawk a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin Upa Lalbiklien Khawbungin A mak ngei Pa i hmangaina ti hla a sak kha lo ngaithla nawk ei tih. A mak ngei Pa i hmangaina hi tlingna hrim hrim ka nei ve si naw. Jakob hlemtu ieng lo chang lang khawm, Israel lal nau hming thar maw min hlan. Hei ha hui ha, ka hril thiem naw, sei le hei ro, a mawi ngei. Lal bula khawmtu mi hrat naw hai, chawn ban vawr siu siu in kan leng ve. I nauhai mi hung kan pha le, ka hratnahai chu a bo zo a. Inzaknahai chu nei ve zingin, a mawi a mawi naw thu ka hril thei naw. Hei ha hui ha, ka hril thiem naw, sei le hei ro, a mawi ngei. Lal bula khawmtu mi hrat naw hai, chawn ban vawr siu siu in kan leng ve. Mi pau zo lo hai le awm nem hai, mi hui phai zat hi hnuoi tieng hai hi. Khawvel thila ṭhangkaina nei lo, i mi lo dit ve maw Pa invet ngei. Hei ha hui ha, ka hril thiem naw, sei le hei ro, a mawi ngei. Lal bula khawmtu mi hrat naw hai, chawn ban vawr siu siu in kan leng ve. Mi thiem mi var pieng ṭha thlang chuong lo, nu bo pa bo fa hrahai thlir lo. Hringnun dana sung ding nei lo han, Lal mawina kan puong rawng chi tin rengin. Tuta ei ngaithlak zo char kha Upa Lalbiklien Khawbungin A mak ngei pa i hmangaina ti hla a sak a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin EFCI Saikot Presbytery Choir haiin La Lengin Ka Leng ti hla an sak ngaithla ngei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Remsanglien Songate, Revok-a ta um hin, hmun tin ram tina um a ṭhalai chanpuihaiin an lo ngaithlak dingin a hung thlang a, a ngaituhai popoin thlarau le taksa damna an chang ngei theina ding tiin a hung thlang a nih. Saiphai Kanan Veng EFCI KTP Group Mizorama umhai hin Saiphai EFCI KTP Branch-a a ṭhuoituhaiin lungril taka an lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a nih. Tulupa HK Damvung le nunghak Lalṭhatling Saiphai Mizorama umhai hin Saiphai EFCI Kohran member-hai popo le Hmar Rimawi Hung lo thlirtuhai popo le a puongtu hmelṭha le fel em emin a lo ngaithlak ding le a saktuhaiin an lo ngaithla ve ngei ding tiin an hung thlang a nih. Awle, ei hla dawt nawka dingin EFCI Saikot Presbytery Choir haiin La Lengin Ka Leng ti hla an sak kha lo ngaithla ve nawk ei tih. Tuta ei ngaithlak zo char kha EFCI Saikot Presbytery Choir haiin La Lengin Ka Leng ti hla an sak a nih a. A hla kha David L. Zote-in a phuok a nih. Awle, ei hla tawpna taka ei ngaithlak hun a lo hung tlung nawk ta a. Ei hla tawpna taka ei ngaithlak ding hi Caroline Biakthansangin Ka Duaisam a nih ti hla a sak ngaithla ngei ta. Hi hla hung thlangtuhai chu Zaite Hmar Zote Sakawrdai Aizawla um mek hin hi hla lo dit vetuhai popo le a bik takin a saktuin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Hmangailien Lungtau le Bondi Inbun Imphal-a umhai hin Churachandpur-a um William Inbun le Senvuna um Lalramthlirhai sungkuo le Tlangthangluihai nupa le Ramrullinhaiin an lo ngaithlak ding tiin an hung thlang a. RP Zote Saiphai Mizoram-a um hin Saiphai-a um nunghak Rohlupuiin Fima te ni ngun taka lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a. Joel Hmar Saiphai Mizoram-a um hin Saiphai Mizoram-a um tlangval Roneisang, Lalhmangai Phaihriem, R Pudaite, Rophun Tuolor le Rebecca Sungte le Lalzarkim Hmar le Malsawmi le Pu Tlawmte Chikhai lungril taka an lo ngaithlak ding le a puongtuin a lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Vel Hmar Hmarkhawlien-a um hin Hmarkhawlien-a um a nute puinuhai sungkuoin an lo ngaithlak ding tiin a hung thlang a nih. Awle, ei hla tawpna taka dingin Caroline Biakthansangin Ka Duaisam ti hla a sak kha lo ngaithla ngei tih. Harsatna le rinumna tinrenghai hi ka Lal hmel min hmutirtu an nih. Hnuoi hausakna le ropuina nei naw lang khawm, Lalpaa chun lawm pei tang ka tih. Tu dang am ngai ka ta, Lal Isu ka nei che chun, ka lawmna le hlimna i ni si. Mi chel zing la, ka dam lai lampuia, nang le leng hun hi ka duaisam a nih. Endawngna le hmusitna tinrenghai hi ka Lal min hnaitirtu an lo nih. Amaa chun chawl hadamna um si, ama chau chu zui pei tang ka tih. Tu dang am ngai ka ta, Lal Isu ka nei che chun, ka lawmna le hlimna i ni si. Mi chel zing la, ka dam lai lampuia, nang le leng hun hi ka duaisam a nih. Beiseina ding hrim a lo um si naw i, khawvel hausakna le ropuina. Aw Lalpa, nang hi ṭhang ve si naw hin chu, lawmna tumhlum ding an ni si naw. Tu dang am ngai ka ta, Lal Isu ka nei che chun, ka lawmna le hlimna i ni si. Mi chel zing la, ka dam lai lampuia, nang le leng hun hi ka duaisam a nih. I rawngbawl chau chu ka damsan lo ni si, dam lai hringnun nang dam a lo ni. Tu dang am ngai ka ta, Lal Isu ka nei che chun, ka lawmna le hlimna i ni si. Tuta ei ngaithlak zo char kha Caroline Biakthansangin Ka Duhaisam ti hla a sak a nih. Awle, khanghai po kha tuta ka Hmar Mawi Hung Hmar Gospel hla thlangna huna ei hla ngaithlak theihai chu ni sien la, thlirtuhai popo a hun nawka inhmu nawk ngei ka beisei, in rengin mangṭha.